Oras jala selamat hari Minggu mah di kamu akadongan nahinolongan di tuhata. Namar pungu dohi tamuse di perminggot tasadarion laho mamuji pasangap tuhatai. Uduk maganup di panggunggomi namar sahala ay dangadong sahala na iya sosian debata do mengaturkan nasida marhite perminggot tasadarion di patak kasdotu hita manasongod dia persidohoton ni halak Kristen di politik naing maulahonota di si para julus itu pengiduan pertanyangon para pangodianon humokop akan raja dohot saluhut perhuaso asa marsonang-sonang jelas suharibu-ribuan hita atong tapuji matuhatai raja na tumibul nagumonggom hita saling na marede hita siyan bukwede nomor 10 ayat saya rodi 2. Raja na tumimbul sigonggomi kami jalo mapujian nami dengan dimasang do pangoluhon kami ati pemadosa saya boy pargogo kami mengendego salami o Tuhan saya dipuji langit jadi-jadianmu saluhut pambahenanmu pasinondang bolo namar pamongguri oh Tuhan du dipuji bulan bintang udah pinujina duh sinudangna mar hite-hite goar ni debata ama dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus dohot goar ni to di perbadia nato mapalangit dohot tanoon amin sungunod do ni na Tuhan Jehova yang go halak partigori mangulo do binahin ni persihot na marhapor siyaon alay anggo di halak parjahat dangadong hasonangan haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangi yang mahita, ali Tuhan debata pargugo na suatu dosan, nabadia doho pardosa do yang gohami. Alay dio ding hodo akan marhaposan jalan na purus tuho alani rohami tuho mangasahon asini roham sayunang tulak kami sa julom akup ni lehon dihami roha na girgir tumangihon hatam asa huboto kami mangulahon lomo ni roham alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Marede hita siyan bukwede nomor 524 ayat sada. Patimu
pati ni debata di minggutta pa 22 hudung Trinitatis Sadarion ima na tarsurat di konfesi HKIP bidu 12 songono mahatana taha tidak kodo narosian debatado panggunggomi na marasahala ima panggunggomi na mga alohajahaton na mangulahon na tiguran na manupak asa marsonang-sonang jala suharibu-ribuan akan na prosea hobartu na tarsurat di Roma 10 ayat sada di Roma 10 dohot sada Timotius 2 ayat 2 alai si ingoto dohut na tarsurat di Ulaun 5 ayat 20 sia ikon oloado iba di debata asa di jolma marhiti po daon tahat tidak kodo setangnya konon ni huria do pangonggomi asa mardelen di hati goran alai patu bagi honon ni huria do tu pangonggomi marhite po daon taalo jala tatulak do pikiran nama dok asa negara keagamaan negara ay negara tinggal negara jala huria tinggal huria Matius 22 ayat 21b molo rikot di paruhuman alani na mga lui hasitungan ni uhum buido hala Kristen marwari songonido nang namadjalo hatohonan dohot pangkat songoni masana atong rak mangidugu mahita tuadopan ni debata lahu mangulahon patit nai ale Tuhan debata say paragugoy mahami mangulahon na bart patit ni amin mari dehita sen buku di nomor 620 lalu ayat saya dohot tulu. Huria na hinahulungan ito hata tapodu marohata dia dupan ito hata tatopoti ma sadok dosata nagodangi Ale Tuhan debata pergugu na sotudusan jala ama para siroha dang lomoroham mida matian ni perdosa mulak mania perjahati itu mediko dalana asa mangulu ibana ido di pangidoroham.
Malani ubahin upangido kami, sa sudah ti matorutorum asa unang mangunay bitu kami. Saya sama sudi dosa nami, asa mangulu kami di bagasan asin ni roham. Saya paragugui mahami, asa margugu kami, marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hata baga-baga ni debata taringot asa ni dosa songonod do hata di Jehova unang ho mabiyer ayahu do sililuhon ho nunga pola hujo guarmu ahu na punaho hasangapon madi debata nagijang maredehita sen buku di nomor 410 ayat sada. Bagaimana hatan debata trupuk epistel di hari Minggu pa 22 hon dong Trinitatis on nama tersurat di Daniel onom ayat saya dari 15 dungi sahat maharaja oni tu si Darius halak madai ujung marumur ibana ono 22 tahun. Di babakit hutul halak situ nasida sida dial masada asa mardabu-dabu akai dukitu nasida asa unang rajai marharugian. Jadi mengalui sidirma akasitua dohot akai dukni dukido paksi Daniel taringot tu panggonggomina alai dang adong sidir jupang nasida manang hajahaton nanggosada ay hapo saddo ibana
dangadong jupang sala manang hajahaton nanggo sada di ibana. Dungi dirongom akka iduk rap dohot akka situeima rajai akka didokna sida ma tu ibana songonon. Saya mangulu maho ale Raja Darius ruri saliling-lilingna. Di bahini ale Raja nami ikon pahotomu ora-orai jala bahenomu ada surat na sotar pauba khobar tu ni halak madai dohot Persia na sujadi ubaon. Dungi didok Raja Darius mas ia si Daniel dung di BG nang tersurat si songoni nakok maibana tu bagasan jabuna alaya dong do jedela akan natalak tukan Jerusalem di bagasan bilut pergijang. Jadi tuluhali dinasadari ibana mangalopit ulun nitotna laho martangiang dohot madok mauliat itu di batana sadok songon nasomal di bahen nasailaon. Dungi Roma nasida jumonok jala makatai di jolo ni rajai taringot tu surat ora-orai akanin nama ale raja nami danung ngapola tersurat seda surat ora-ora di bainho bahwa menangisi na martangiang di bagasan na 30 harion tu menangisi di bata manang jolma dukon nitu ho ale raja nami ikut dabu honoton ibana tu godung perbabiatan. Jadi ni narajaima mengalusi hot do hatai khobar tu ni halak madai dohot Persia na sujadi ubaon. Jadi dung di begi rajai hatai marsak situ marohana mutu marohana mamikiri taringot tu si Daniel naing pelon na ibana pola rodi kasusuduk ni mataniari ibana mamikiri akal naing paluahon ibana nian rodi si masahatna martua ma akan atu mangihon hatani di bata jala no piopsa. Amin. Maredehita si buku edin nomor 790 ayat saya do tulu. Yesus
tidakon maha porsiotai songon na hinatidakon didongata sa porsiaon di sadok portibion rap mahita medok au porsea di debata Jehovah ido ama pargugo na suatu dosan nato mapalangi do tano au porsea di Jesus Kristus anak di debata Jehovah na sasadai iman na tinubuhon ni Maria nagabi-gabi asiaton di porbadia adorang suhabubuhan ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus na mati terpajal do ibana di haup norsilang na tuat tuban nutur dung di tanong na mula mangulu di hari patuluhon na manait tu surgo lauhudul tu siam di bata Jehovah amanai para gugo na sotulsani di sima ibana pai mamula sugo tu tanoon manguhumi halak na mangulu doot na mati au porosea di ton di perbadia jaladong sada huria na badia huria hatau panela Kristen akka na badia doho dasan dosa doho diatai na madok mula mangulu sugo daging halak nang mati doho dia muluan na sorasuda amin. Tapi gema titing kuria di bagasan sa minggon. Oras madita saluhutna. Tapi gema titik kuria minggu 22 setelah Trinitatis tanggal 2 November 2020. Topik Parsidohoton nihala Kristen di politik. Na perjolo ruas nomor ulang tahun di bagas mingguon boy mata jahabe di lembar naung tersedia hatani Tuhan madok mauliate mahita tu debata ala ni asini rohana naso taratahoni 2 Korintia ayat 15 paduahon pelaksanaan permingguan protokoler di gereja paingoton permingguan di gereja tapatu pado mengingut aturan songonang nitotopon protokol kesehatan ima minggu pagi masuk pukul 7 satu na sidung maksimum 100 halak minggu siang masuk pukul 10 satu na sidung maksimum 100 halak minggu sore masuk pukul 10 satu na sidung maksimum 100 halak. Anak sekolah minggu dilarang mengikuti ibadah di gerejaon manang umur 15 tahun tutoru. Peserta ibadah yang sedang dalam keadaan sakit manang orang sehat dilarang mengikuti ibadah. Jemaat yang ikut ibadah harus mengenakan masker. Jemaat diharap hadir sebelum acara dimulai karena ada pemeriksaan sesuai protokoler. Selesai ibadah, jemaat diharap agar langsung pulang ke rumah masing-masing, dilarang berkumpul. Gerbang masuk gereja dibuka hanya satu, yaitu gerbang depan. Gerbang belakang ditutup. Nah, patoluhon jadwal permingguan HKBP Resort Serengseng Sawah di bulan November 2020, Minggu tanggal 15 November 2020, pagi pukul 7 satu nasidung wilayah Opat 5 Onom, siang pukul 10 satu nasidung wilayah Pitu Walusia, sore pukul 10 Onom satu nasidung wilayah Sada 2 Dohot Tolu. Permingguan live streaming bahasa Batak Dohot bahasa Indonesia. Permingguan live streaming di Huriatta di Patupa do 2 hali. Ima bahasa Indonesia pukul 7, Dohot bahasa Batak pukul 10. Ruas ni Huriatta naso merminggu di bagas nabe boy mama dohoti permingguan live streaming sian YouTube channel HKBP Serengseng Sawah. Palimahon permingguan live streaming sekolah minggu. Di Patupa seksi sekolah minggu do permingguan live streaming tu sekolah minggu ni Huriatta di Ganup bulan di minggu parjolo. Boyma ni dohotan dak danak sekolah minggu sian YouTube channel HKBP Serengseng Sawah dimulai pukul 7 Ganup minggu. Nomor onom na monding. Nunga jumolo marujung ngolu sia tonga-tongata na di hari Senin tanggal 1 November 2020 nasalpu ima inata rospita boru pangaribuan umur 21 tahun nama balu ni amata situa el baribing nahinan sian huta jalan Flamboyan
Kompleks Harlap, wilayah Tolu. Acara tu udian di Patupa Huria Nadia hari Selasai 2 November 2020. Saya angget ma tumimu terapul aka keluarga nadi tadikon jala di pargogoi tuhata. Nah papi tuhon, laporan dohot program kegiatan seksi dewan tahun 2020 dohot 2020 sada. Marhadomuan tu sialan aing marujung nama tahun parhurian 2020 on. Pinamotohon tu sude punguan kategorial dohot seksi pelayanan asa dimulai membahen laporan kegiatan tahun 2020 jala menusun rencana program kegiatan dohot anggaran tahun 2020 sada sialai rapot seksi-seksi di Patupa Huriata na perjolo Dewan Koinonia hari tanggal Minggu 22 November 2020 tiki pukul 12.01 selesai inganan ruang gereja. Agenda rapat rencana kegiatan 2021, rencana anggaran 2020 sada, rencana Natal seksi 2020. Peserta rapat Ketua Dewan, Dewan Seksi, BPH Seksi, Sekolah Minggu, Remaja, Naposo, Ama, Ina, Lansia. Pimpinan rapat Ketua Dewan Koinonia. Paduahon Dewan Koinonia, Diakonia. Hari tanggal Minggu 22 November 2020, tiki pukul 12 WIB 1 Nasidong, inganan ruang aula pertemuan lantai sada. Agenda rapat rencana kegiatan 2020 sada, rencana anggaran 2020 sada, rencana Natal seksi 2020. Peserta rapat Ketua Dewan, Dewan Seksi, BPH Seksi, Sosial, Pendidikan, Kesehatan, dan Kemasyarakatan. Pimpinan rapat Ketua Dewan Diakonia. Patuluhon Dewan Marturia. Hari tanggal Minggu 22 November 2020. Tiki pukul 12 WIB 1 Nasidong. Inganan ruang kelas Sidi. Manang ruang Marguru lantai 2. Agenda rapat rencana kegiatan 2020 sada, rencana anggaran 2020 sada. Peserta rapat Ketua Dewan, Dewan Seksi, BPH Seksi, Sending, Dohot Musik. Pimpinan rapat Ketua Dewan Marturia. Seluruh rencana dan anggaran seksi-seksi kategorial agar diserahkan ke Majelis Perbendaharaan Manang Parar Tahun Huria untuk digandakan manang dibahas pada rapat Parhalado. Napa waluhon kelas katekisasi manang Parguru Malua. Kelas katekisasi tu akka Parguru Malua di Huriata dimulai mamuse setiap hari Senin, Rabu, dohot Jumat pukul 15.30 sahatu pukul 17.30. Inganan di gereja disosohon tu sude Parguru Malua asama dohoti kelas I. Na pasiahon latihan persiapan pelayanan. Surat nomor 1329 garis miring L16/11/2020 manggokon calon pandita Tupal Martin Hasudungan Sirait asa mandohoti latihan persiapan pelayanan patuluhon tanggal 10 sada sahatu tanggal 17 November 2020 di Seminarium Sipoholon Tarutung. Na pasapuluhon ruas Namar Sahid. Molo adong ruas ni Huriata na dibagasan persahiton na sohu botohami parhalado ima na dirawat di bagas na sida manang di rumah sakit tatangyakon manasida asa di pargugoi tu hatta ni tu hatta mandok tangyang na dibagasan haporsiaon ma na pamalupon na marsahiti jala pamalumon ni Jehovah ma ibana molo mangulahod dosa do ibana sesaun ni debatama dosana Jakobus 5. Nah terakhir tikting pelian na masuk di bagasan Saminggon Imatuhuria 22.110.200 rupiah. Tu pembangunan 705.720 rupiah. Tu pusat 821.000 rupiah. Selanjutnya tajahabema merita lembaran dong adong dihitabe sude perhalado ni Huriata mandok mauliate matu sude hita ruas na mangalehon hamulateon na
Songonima sahat ni tikting huria di bagasan saminggon, saya di pasu-pasu tuhatta masa luhut nai, taulas ni roha di hitar wasna, bahain sangap dohot hamuliaun di goar ni tuhatta. Maredehita si buku ede nomor 810 sada, ayat sada. Dame ni debata na sumurung sian saluhut na roha, ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabi, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huriana hinaholongan ni Tuhata Yesus Kristus, barita nauli sian hata ni debata tuhita di minggu pa-22 hondung Trinitatis sadarion, imana tersurat di surat na parjulu na tinongosnya Apostel Paulus tu si Timotius, bidu 2, mamuka maisian ayat sada saharodi ayat pitu. Ujahama hata ni debata tuhita saludna dalata payutihut ma di bagasan rohat tabi. Ope odo si paingotu naing ma ulah honoton parjulu si tutu pangiduan partangyangon parpangondianon dohot hamoleation humokop saluhut halak humokop akar raja dohot saluhut parhuaso asamar sonang-sonang jalaso haribu-ribuan hita marpangalaho di bagasan sadok hadolaton dohot hahormaton. Nading gadui jala halomoan ni rohan debata si palua hita. Ay dipangido rohanado naing saluhut jolma malua jala sahat mananda hasitongani. Ay sadado debata jala sadado nang pangulu ni debata dohot jolma. Ima jolma Kristus Yesusi. Dilehor do dirina bahet tubus humokop saluhut. Ima siha tidak konoton ditiki hadingganan tusido au dipabangkit gabe barzamita jala apostel gabe pangajari dihalak si pelebigu di bagasan haporsiaon doot hasitongan tutudo hataki dang margabus au ima sahatna huriana hinaholongan itu hata Yesus Kristus ujung marumur 10 tahun kami adong sada pengalaman nami hati hai ala anak bontot kami ba upangido kami do tuna tua asa dituhor sada sarwal jeans hati hai nengo majui adong kantong di samping lutut kiri kanan ala binereng akadongan nama rumur satorbang hiba mamake sarwal songoni kirana jago berengon ibape pasahato pangidu atu dainang hati hai alai bak dang di tulupi dang diului gari ada di dok adong narikot alai adong do nama rumikot amang badia ma dapat rohani bahati hai marung 10 tahun majalo pada apok mana pengatusion adong narikot
alai adong do pena rumikot, alai saya marguling-guling maiba manunjang akal lemari hasari tangion, alai dang diului. Ba satu na tangi sabor ini tong dong dang diului, alai saya di padok, adong narikot, alai adong narumikot amangin. Hamo kamang do tamo kanang, memang sitong do padohani. Adong do narikot di ngulut tahun, alai adong do narumikot. Jaladak saya sudi jolma maniup jala mangulahon pangatusion manang padohani. Mandus-dus sudi di nguluna. Manang daki parohaon, nadong do narumikot di nguluna. Sian akan narikot. Nah kita pe akan terguar halak Kristen sasitongna nunga takas tidak Tuhan Yesus Kristus di Matius Pidono ayat 27 saya jumulu maluli hamu harajon di batado asitonganna asatabaonna akka odeng tuhamuninna nang dohono di Tuhan Yesus Kristus isi adong do naung rikot di nguluni akan aporsea mangalului harajon di bata jalaido sasitongna naikon mangulu di nguluni ganu akan aporsea di padalanan di ngulun di Portibion asa molo Jepang jala di hanguluon narumikot di nguluna mangalului harajaon di bata maniup jala makanguluhon hasitongan do hatigoran di bata songon dia pe aka persoalan aka masalah na nadopanna dak pola gabi marsak jala tahuton mananggabi dia rohana apalagi mada butuh bagasa pangalaho nani alomo ni Portibion lungo bilau mangulaon aka tugas do tanggung jawab ay molo dang taharikoton narumikot naiko sitiopota lungo bilau mangulaon tanggung jawab ta batutu dang boy mardalan do denggan saluhut nai jalai doa mo kamang do tamakenang na pinasa di si Paulus maradopon anggina di bagasan hapursiaon si Timotius ay bajar do pe si Timotius di pasahat apostol Paulus tu ibana sada ulaon mangulon huria Efesus natongon hati hai godang aka persoalan lumobi aka pengajar sesat aka perbudah hadipeon tentu songon sahalak naposon dibatasi Timotius na bajar dope murado ibana madabu tu aka godaan manang aka pangunjunan na bulan bani mana gabe menyingkir sian ulau na pinasahat ni si Paulus tu ibana aka tantangan na nadupan si Timotius si buido gabe mamban ibana dan sitong mangulaon-ulaon na songon apostel ditong atongan ni hala Efesus ido bay do apostel Paulus tu si Timotius odo si paingotu naing maulahonot ton parjulu si tutu pertama-tama na marite naing dohonon na unang alani aka persoalan na nadupan mo ditong atongan ni huria Efesus si gabe dang di ngorto do tugas do tanggung jawab mu tong-atongan di huriai urang alani aka persoalan sekuler manang akana sorikot di tong-atongan ni ngolu ni hita kana porsea gabe tading dihita narumikot naikos ulahonon parjulu songonido di pasahat apostol Paulus tu Timotius dalam rangka menghadapi hamaolon na nyadopan na di tengah-tengah ni huria Efesus lumobi laho mangulah ulaon na songon apostel di tengah-tengah ni huria Efesus hatihai odo kamang inang nang tuhita saluhut na sering kali kita lupa dan tidak dapat melakukan dengan baik dan benar kewajiban dan tanggung jawab kita ketika kita tidak memahami dan menghidupi apa yang terpenting di dalam kehidupan ini. Gudang dunwaya kata nataide tonga-tonga ni parnguluat tahun
tonga-tonga ni parbangsot tahun akan terguar tokoh-tokoh ni parbangsot di bangsot tahun naikon mengayomi, naikon menyejukkan, naikon menunggu-nunggu surui warga negara dumobi aka rakyat kecil akan naso bagas pangatusionna bernegara, berbangsa dan bermasyarakat dang diulahon na sida ulahon na denggan sayolo do diprovokasi akan masyarakat rakyat kecil akan asingi jalapar pudi ima taringot tu undang-undangi diprovokasi do akan pekerja-pekerja buruh lau patupa gerakan-gerakan anarkis maralo pemerintah ala dipapel nasida ka barita nasitong taringot tu undang-undangi nang akan natarguar parugamo pe na pinajulu ni akan mangutun ugamui nasa sitong na ikon menyejukkan mengalih pangatusio do akan asing dang diulahon na rumik koti gariada ulahon na asing do diulahon jala tuhita pe hamu akamang do tamakinang ulahon na mancarikot dihita songon akan natoras tutu ido na ikosilahonon mangunugunugu mangajari mamemehon mangalun akatiruan tua kaya nakota manang sudut naposo alay boy do aka masa aka persoalan manang aka masalah-masalah tonga-tonga ni keluarga tonga-tonga ni generasi tonga-tonga ni aka sudut naposo maulodang talehon aka nadinggan naudi tunasida pabua ido na rumikot silehonota tunasida nang itu ngatongan ni huria pe kamanginang boido gabi tading dihita narumikot dingolutta songon ruas manang akaparhaladu molodang taulahon narumikoti gak manang gabi lari pikirata maparohon akan nasorikoti itu ngatongan ni huria gabi bui patubuhon aka persoalan-persoalan aka masalah-masalah itu ngatongan ni huria alani molo didok Apostel Paulus tu si Timotius naing ma ulahonot ton parjulu manang dalam bahasa Indonesia didok pertama-tama manang songon na idok tuata Yesus Kristus sajumolo lului hamu harajon di bata ido naik kosi ulahonon nihita kana porsea di hajong-jongat tadi tonga-tonga ni Portibion mangalului harajon di bata pasol hoto dirita tu di bata maniup jalaman jalo dia na ikon si tiopo jala si ulahonot ta sohon akan aporsia tonga-tonga ni Portibion napaduahon na makamang do tamo kenang songon sahala apostel na mangulun huria Efesus Timotius tutu gudang akatang tanganan ni depan na sian tonga-tonga ni huria na ni uluhon na do sian akan diduru ni huriai sian dongana sa bangsa alak Yahudi na tongon toktong maniup ajaran ni Hajahudion songoninang sian panggonggomi na sumakalomon na jongjongan ni alak Kristen hati-hai adong tantangan na ni depan na siya bagas do siya duru ni huriai jalaboy do tabayak kon na makamang do tamakenang sahala naposo do si Timotius mengadupi hama Allah do tantangani sian bagas do sia duru ni huriai alanima di paingon Apostel Paulus ibana ahama naiko silahonon na parjulus itutu ima pasahat to pangiduan partangyangon parpangondianon dohot hamoleatehon ngolo dalam bahasa Indonesia didok menaikkanlah permohonan doa syafaat dan ucapan syukur marite si paingoti Apostel Paulus paingoton si Timotius nang hita nuai tangiang ido senjata na nilehon di bata tu hita sada siap pahiat senjata na nilehon di bata tu hita
Jala Tuhan Yesus Kristus pe adorang so mengadupi si tahunan na burati madok tua kasih siana dungo mahamu jala martangia. Berjaga-jagalah dan berdoalah. Ido sinjata na nileon di batatu hita tangiang. Tutu dalam menghadapi keparporangan, lumobi parporangan maradupi kahuasu-hasu hahulumonon, ikut pakiot tadi tangiang. Martangiang berdoa. Jala ido sada hataridan ni natutuhi tamar saur doho debata. Tangiang dadaholan martangia kita pasahato nakapangidu at tasabing secara pribadi tu debata. Alay uhud dohi tamar tangiang manangyakon umokop saluhut ninna do umokop akar raja do salu parhuaso. Nagabi persoalan nuaing dihita kambang inang bohado partangyangot tatu di bata. Sudah seperti apa kita berhubungan dengan Allah melalui doa? Molo Martin Luther mandok tangyang ima hosani hapursiaw na lakana porsia. Nafas kehidupan iman orang percaya. Manang lo ora et laboran na museng. Berdua sambil bekerja. Molo suadong akka hamubaon ni akka pernguluan na tadupi. Manang molo suadong hadengganon ni pernguluan na tadalani. Bisa jadi di samping kurang usaha dan juga doa yang tidak sungguh-sungguh yang kita sampaikan. Ay margugus itu tudo tangyangi sa sitong na mo kamang do tamakenang. Jala molo taparrohao di almanak tei saya di serat do disi ahado sitangnya konot ta ganup hari Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu. Jala memang ido sadu tanggung jawab naik kosira honon ni huria do akana porsia. Molo didok topik ta parsidohotan ni akana porsia di politik manang keterlibatan orang Kristen di politik. Sada siani ima manangyakon pemerintah, manangyakon bangsa do negara taon. Boido dohono namo kamang do tamakenang molo so adong hamubaon manang hadengganon di parbabangsot taon. Boido dohono tam nahurang situtuhi tamartangiang. Sehingga tidak memberikan pengaruh dan perubahan terhadap pemerintah manang terhadap kondisi bangsa negara tahun. Tak kasih dok ulahonot to perjuru pangidua pertanyangon perpengundianon dohot hamoleation. Nani dok nadisi ima naik kusi ulahonon ni Apostel Paulus ni Pasip Timotius nang tuhida karena porsia di partikianon. Sopola mamereng sitong manang so sitong, tikos manang so tikos na binahin ni panggung komita. Molo taparuhaon acara tahun di bohanai nunga didok taringot tu panggomi uduk maganup di panggomi na marsahala adong sahala ia sosia debata. Pemerintah penguasa adalah yang didirikan Allah dengan maksud dan tujuan yang baik, dan wibawa pemerintah itu diberikan oleh Allah. Alai jodoh jumpa kita kapangalaon ni panggonggomi na so patuduhon pabuana sida na pinabangkin di bata. Saya dong lu panggonggomi na patupaon aka tindakan-tindakan na merugikan torop halak. Alay ang go tarik bolo jumpa kita na songoni dang nagabi madabu kita tu sikap na manghumi. Alay ikon tatanyakon na sida ma mardabu-dabu tu di bata taringot tu nani ulahon na nasotuman. Alay tanggung jawab nihita kana porsia ima manang yakon. Alahiado
roh akka halak sajahudi hati hai tu Yesus madok songon dia masih patu paon marado pangonggomi diuji nasida do Yesus asal leonan Yesus ma pangatusion songon di rohana sedai dungi di jalo Yesus masada uang logam uang di dok tu nasida mana ta surat di uang perakonin gambar ni maun gambar ni Kaisar. Ido banyak Tuhan Yesus, leo matu Kaisar, ahana tu Kaisar, leo matu di bata, ahana tu di bata. Manang songon dia pe jorbu di pangalau di panggonggomi. Dalam mungkin hati hai pe nunga jorbu pangalau di panggonggomi Rom, maradupum bangsa Yahudi. Alai dang diajarhon manang itu giot Yesus tasida asa mangalo panggonggomi. Alai asa pasangapon panggonggomi. Mari kita mengalihon apa yang menjadi hak Kaisar berikanlah kepada Kaisar, apa yang menjadi hak Allah berikanlah kepada Allah. Sianiah makamang do tamakenang boido idaot tasongon dia do tanggung jawab nih kita halak Kristen mana parsi dohotot tadi halak Kristen di politik. Na jelas na parjulu ima pasangapon pemerintah. Menghormati pemerintah, menghormati aina sida do namanguluhon hita. Mana songon dia peta boto pangalahon arasuman ikon hormatan deh. Songon dia mamuse sikap hormat tatu pemerintah, menghargai pemerintah, dapat duahon, mangulahon, bohot aturan. Naung ditotopon pemerintah. Kita harus melaksanakan hukum, ketetapan dan perintah yang dikeluarkan oleh panggonggomi. Tutudang adong akka dot akka undang-undang mana pemerintah nabina ini pemerintah menyusahkan masyarakat banyak. Tentu akka undang-undang do akka peraturan nabina ini pemerintah lahu mensejahterakan seluruh warga negara. Napa duluhon membayar pajak nina. Tentu pajak ima sada sian akka pemasukan nabinani pemerintah sabui mendalatkan roda pemerintahan do ekonomi ni bangsa negara tahun. Jadi mulai itu kita terlibat bertanggung jawab di tengah-tengah nih bangsa do negara tahun ikut negara do pajak. Jala gudang do pajak. Neko sigara rota. Alay dong do nang akka pajak nasopola dibayar pemerintah. Maradupun misalnya inganan bersifat sosial do agamaan. Jala hidup tutuna pemerintah menghargai bahwa ada lembaga keagamaan atau organisasi keagamaan naso menghasilkan benefit sehingga tidak perlu dikenakan pajak sarani. Dungina paupaton manang yakon panggonggomita jalan apa limahon pasahaton hatani dibata suara kenabian manado pembanggomi. 5 tanggung jawab nih halak Kristen tu pemerintah nang tutung-atungan ni politik. Di tengah-tengah ni politik ni negara tahun ido nekosila honota. Jala ido hataridani parsido hotota di politik. Alai buhado buido hita terlibat di tengah-tengah ni politik praktis. Songon namasan waing godang akka warga gereja madohoti konstelasi nih pemilihan kepala daerah yang go pribadi buido alai yang go lembaga ido nasobui gereja terlibat dalam politik alai memberikan pendidikan politik tu warga gereja dengan jala ido nasitong mengalih pendidikan politik dalam arti pemahaman dot pengatusion na jelas atau ngahado politiki politik ima taringot pengetahuan dalam hal ketatanegaraan, peraturan dan sistem,
Rikot do gereja memberikan pencerahan tu akan warga gereja taringo tu pengasusion ni politik. Muse politik ima berbicara tentang kebijakan. Kebijakan yang tentu nyata dalam perbuatan dan tindakan mengarah kepada kebaikan. Politik marah ruasian hata polis. Kebijakan. Alaina gabe salah do politik di negara ta manang di Portibion. Mau lo dipakai laho mengalului pangumuan manang kepentingan di kelompok sabing. Mau lo dilului holan mengalului kehutungan pangumuan tu kelompok sabing. Manang na kelompok bersifat masyarakat, manang bersifat agama. Di situ dah salah. Ai negara manang sada bangsa terdiri dari berbagai latar belakang pendidikan do sosial sebagainya. Ido nasoboi terlibat gereja di tengah-tengah ni Portibion. Alai molo memperjuangkan kepentingan keseluruhan. Jala takas di torang di undang-undang di negara tahun. Taring untuk kebebasan beribadah, kebebasan mendirikan bangunan sebagainya. Ai molo sada ugamo doro naik kembang politik, gabi ido bampain. Gabi badabu matu pangalaho namandok ugamo na no sitong, ugamo na asing na salah. Jalak godaan na sangonipe adong do di kita. Ai nunga terbukti dalam sejarah ni perdalanan ni Portibion, nunga hea sada-sada negara menjadi negara Kristen. Alai tong do adong memberikan perubahan do hamajuon, do hadengganan tong-tongan ni bangsa do negara ni nulon ni. Alani doa makamang dotama kenang moloridok apostol Paulus tu Timotius naik kursi ulah hononna di tonga-tonga ni huri Efesus nang tuita nuai asa jumolo si ulah honon manang nyakon saluhut halak do akaraja do salu parhuaso dada asa marsonang-sonang jala so hari buruan hita marpangalaho ibagasa sadok halato do hamahalmaton. Dada hola marsonang-sonang dalam sohari ribuan dalam arti hanya untuk kepentingan tasadiri dagi. Alai asabui kita songon haka halak Kristen marsoba di bata di bagasan sadok hadaulaton dot hahormaton. Agar kita dapat hidup tenang dan tentram dalam segala kesalehan dan kehormatan. Aibojo kita hidup tenang dan tentram dalam arti aha ba malo kita manang tu dia arah ni angin tu si kita manang songon dia na idok ni halaki tu taului dangi alai molo didok agar kita dapat hidup tenang dan tentram dalam segala kesalehan dan kehormatan. Artinya tutuhi tanah memuji dalam pasangan Tuhani. Dan hala sekedar boi kita marminggu beribadah. Alai benar-benar tu kita songon na idok ni Tuhan Yesus Kristus. Kabisira jala panondang tonga-tonga ni Portibion. Tutu kita patupaho persobaut tadi tu bata. Jala tutu gabi argama hita diargai asida hita songa halak Kristen akasiton Kristus namanu badi bata di bagasan hasitonga do habadiaun alai na paling mendasar museha makamang do tamakinang manangyakon panggonggomi do salut akka jolma manusia ido na pinangido ni rohan di bata. Sianon gabi tatusi mahamua kamang dotama kenang tugas gereja juga adalah menginjili. Jala tangiang manangyakon aka panggonggomi do salut halak. Lubobi akan naso sapursia dot kita akan naso makalomon hajong-jongan ala Kristen. Sada tugas ta patupahon penginjilan imam mariti na manangyakon.
Molo ta sungguh-sungguh kita manangyakon nunga parsidot kita disi melakukan tugas panggilan memberitakan Injil. Ay barita Injili dak pola sa ikon lao kita memberitakan secara verbal. Alai marite na manangyakop pedasida. Tu debata manangyakop panggonggomi, manangyakop salut halak. Termasuk dui dalan na si patupauta mamaritaon Injil ala ido de pangido de bata naing salu jol mamalua jala sahat mananda hasitongani ala ta hapur siaido na mamaritaon natan di bata mariti penginjilan na mangula do to di parbadia disi nang martangyak pihita manangyak ko salut halak do panggonggomita tok do na mangula to di parbadia mariti tangiang natapa satu di bata. Ay dialomo di bata do asa salut jol malua. Dada hola kita kanang porsia dito ata Yesus Kristus. Alay do kana so porsia dito ata Yesus Kristus. Manangyakon nasida asa malua. Jala tiruan na macarga do hamo kamang do tama kainang napinahin ni si Danieli. Songonima marsakap akan nasodenggan aka situa do aka panguhum akan naibibabangkit ni rajai marsakap nasodenggan tu si Daniel songon dia madalan asa dapot nasida laho manggojapo si Daniel ala sugu hiar roana sida mamerek si Danieli ditonga-tonga ni situani senongoni diulakon di patuba si Daniel do hasomala na denggan martangiang tu debata pola marsinggang ibana tulu hali sadari diinganan ng pinaradinay namarlapatan dada holang asa malua ibana siyan jorgong na binayan niya ka na masugo ni rohati ibanay alay asa manada nasida sa luhut ng si Darius do akawangsoy isi de do bata na sinobana asa do putat haluaw do ng sinasida di sing jala ido amo kamang do tamakinang na pinatupan ito ata Yesus Kristus uban na roy ba na to portibion asa saluhut jol mamanisia porsia tu iba na jala dapotan hanguluan dada hola kita dapotan hanguluan akan ang porsia ito ata Yesus Kristus debata isakapi do saluhut jolma ay debata do na puna sa portibio do saluhut jolma na tinopanan supaya semua orang selamat dan menanda hasitungan ini. Hama kamang do tamakinang nanginahulongan nito ata Yesus Kristus. Ima pasidohotota songa halak Kristen di tonga-tonga ni bangsa do negara taon. Unang pola alergi hita maulo didok hata politik. Naing maatus di hita pangatusyan na dinggan taring oto politiki kebijakan. Kebijakan yang membawa kepada kesejahteraan. Jadi molo tupe adong kesempatan do aka partikian nan leo tuhita ikko patuduhonot ta do parsiduhotot ta song halak Kristen di tonga-tonga ni bangsa negara taon. Dada holan parsiduhotan terlibat dalam melakukan hal yang baik alai kon mulat tadi marite na mabahen partikian na tentu jumolo manang ulahonot tambah parjulo pasahato pangiduan partangyangon parpangundianon do hamuliation tu debata humokop salut halak humokop karaja do parwaso asa marite siani hamu kamang do tamakenang mangula debata marite ton di berbadia mambuan hadengganon dot haulion itonga-tonga ni ngulut ta ko kana porsia itonga-tonga ni bangsod negara taon ipasu-pasu di bata mahita saluhutna amin. Mauliate mahu basa tami tuho ali Tuhan nang manariho kami marhiti hatam na badjiyay na paingotok kami sa luhut na asa jumulo mahami
mangalulina rumikot di ngulu nami parsahoran na tugu jala rusu dohoto laho patorason haporsion nami dohot pangatusion do panandaw nami di tugas do tanggung jawab nami tonga-tonga ni panguluan nami di Portibion asa marhitei boy hami patuduhan na jojongan nami tonga-tonga ni bangso do negara namion lumobi di parsidohotan nami di politik tonga-tonga ni bangso do negara namion pabuana dohot kami bertanggung jawab di padalanan ni bangso di negara namion hidup bahen ikotakas kami mangului ho majalo siako mariti hatam aka si ulah horon nami asa maritei mapakorhon hadirion nami so aka si toko itonga-tonga ni masyarakat do bangso namion urupi jala pargugoy mahami marito dim na badiyai asa tarpatu pahami nagabi tanggung jawab nami tonga-tonga ni masyarakat do bangso namion manang di dia pihami maringanan asa salu akan na husaka pihami nang jupang akan nadinggan na uli tonga-tonga ni bangso namion nang tonga-tonga ni masyarakat na humaliang nami boy ma parjolo upatu pahami nagabit tugas do tanggung jawab nami aliamang hutangnya ko kami do panggonggomi nami sian pergijang satu toru naniluho ni Bapak Presiden Joko Widodo do salu akan na mangurupi na sida pergugoy patau jala parsahalai amanami presiden do wakil presiden do salu aka panggonggomi lahu mangulang tugas do tanggung jawab nasida manogion bangso do negara namion tu hadumaon tu hadengganon jala molotupe ado aka maulon manang aka parukilon nah ini nabinahin aka kelompok-kelompok naso makalamohon nadenggan na ni ulah ni bangso aka pemimpin namion sai pargugoy jala parbisuhi nasida asa hugoy bangso do namion mardalan di hasitongan do hati gorammu jala jupang aka pasu-pasu nauli na denggan siako itonga-tonga ni bangso do negara namion songonang alamang di pandemi COVID-10 siaon sai pargugoy jala patao ma uluan ni negara nami laho patupa dalan asaboy hami mangulaon aka ulan nami museng di bagasan tiki na denggan boy perekonomian ni bangso namion madala do denggan muse do salut aka aktivitas do ulaon itonga-tonga ni masyarakat do bangso namion tuho mahami marpangusadian ala porsia do hami ali amang dangadong na sotar patupa ho jala dangadong na sotar patupa kana porsia salu pardalan ning ulu di Portibion hutangnya ko kami nang keluarga ni natinadikon ni inanami nyonya barimbing boru pangaribuan akayanakon pinopar natinadikommu saya pargugoy jala apuli manasida saluhutna saya leho madame do sonang ni roha di padalanan ning ulu nasida saluhutna asa mardame sonang nasida menguduti area ring ulu nasida tujuluanon pinopar natinadikon ni nanami jala totong patupaon salu akan ulan diringgan di padalanan ning ulu nasida tujuluanon nang aka ruas ni huriapi alamang na marsahit na subuhi huguari hami sada-sada na piak di podoman na manang nadirawat di rumah sakit saya si maroham saya pamalum ma salu aka ruas ni huriami mariti ubat nang aka para medis songon nang tangiang na pinasa na sida tuho songon nang karuas ni huriam na marulang taon
hatu tubuh nang perlang tahun perkawinan di bagasan minggu naneng roon. Homali Tuhan nama ngaleon aka gajang ni umur hai pason nang aka selasiroha songon nang aka pasu-pasu. Asamar lasiroha salu aka ruas ni uriam maka melatihon salu dengan ni basam nang ujinalo nasida. Uhud patu paun salu akan ohom Bartulomo ni roham. Tangi homatang yang namion aliambang nahu pasatami holan di bagasan guarni anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapuji matu hatta hari tiendi nomor 140 sia Uhud tapasa pelian parjolo tuhuria dot padua tu pusat. Saluna asama sukamanea tohapna sumurungi. Urian itu hatta parsidohot dohita dijou asa pauliulihon bangso dohot negarata atong naing ma ulahonotto perjulu situtu pangiduan partangyangon parpangondianon dohot hamolation humokop saluhut halak humokop akar raja dohot saluhut parhuaso asamar sonang-sonang jala so haribu-ribu kita marpangalaho di bagasan sandok haudalaton dohot hahormaton nadinggan doi jala halomon ni rohani debata si palua hita. Ay di pangido rohana do naing saluhut jolma malua jala sahat mananda hasitongani di baheni borhat mahamu marsadani roha rap dohot panggonggomi ni huria nang bangsota patupahon akan nauli dohot nadinggan asatung takas marture panguluata itongatongan ni portibion nadinggan doi jala halomoan ni rohani di bata si palua ita. Ay dipangido rohana do naing saluhut jolma malua jala sahat mananda hasitongani. Sayudur mahita rapon Kristusi rapar suraki
Tangnya koma pilihan nata papungon tu debata. Ali debata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroroan ni saluhut sileon-lehon na dinggan dohot nasa uli basa na mauli utus. Hupasata mi masian nan lehon mi tuhami pelian nami tuho. Say jalo mai gabi uap na husu si julum. Pasu-pasu mai jalar ramoti. Asa huparhasia kami pelianon pati bunhon harajaumu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim. Asalam hutadahami godang ni sileon lehon mi tuhami. Asalam girgir hami mandok moliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana di lehon mi koniro di pamataku osadohot gogoki rodi saluhut artaku upasahat itu nasaum satoku. Ali amanami na di Banua Gijang, say binarbadia magwarmo, say Roma harajaumu, say saut malomo ni roham, di tonga-tonga di Banua, say saut malomo ni roham, di Banua Tongaon, songona di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hangulua siapari, sesama dosa nami songon pandesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unak kami togihon tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Nona puna arajan, dohon maguguhon, rodi hasang apo, saleleng nileleng na. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di Batamaho. Disondakon Tuhan di Batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan di Batama bohina tuho jala di pasaur homma damena tutodi munabi. Amin. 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 Selamat hari Minggu Madita Saluna Amang Inang.